E toru rā noa iho e toe ana ki te whakataetae takiwhitu HSBC Sevens ka tū ki Kirikiriroa. E pūkauri ana te ahi i te puku o ngā kaitākaro o te kapa wāhine o Aotearoa kia toa rātou i roto i tō rātou whenua tāngaengae. Kia tahuri ake tātou ki tā tātou kaikawe pūrongo ki a Te Ōkiwa McLean, Te Ōkiwa hōia te waka e hoa! Scotty, Kāore he paku aha e haere ana i konei i te papa tākaro o te FMG i tēnei wā. Heoi anō me kī pēnei koinei te whakapapa pounamutanga o te moana i mua i te āwhā nui hei tēnei mutunga wiki. Heoi anō nō te rā nei whaiwhai haere ai ahau i te kapa mamaku i tā rātou whakangungu whakamutunga me te aha i kōrero ahau ki tētahi o ngā kōhine e hikaka poutekaha ana ki te tākaro ki te wā kāinga nei. He whakangungu mō te hemo tonu atu te mahi. Me te aha e hīkaka ana tēnei uri o Mātaatua. Yeah, nah, pretty grateful for the opportunity to to get amongst this team again. Yeah, it's pretty special the tournament being here in New Zealand. E rite ana a Māhinapō ki te whakamau anō i te poraka pango mō te wā tuatahi ki te wā kāinga nei. Whai muri i te piki tūranga ōna ki Cape Town i te tau ka hori, ko te whakakanohi i tōna kāinga o te poroporo ki te ao, tōna hiahia. It's it's pretty special again just to represent my family. Poroporo is a small town back in Whakatane so yeah it's pretty humbling and it's real cool to to be in this team and get the opportunity to travel the world and know that I'm where I come from, so yeah, it's pretty cool. Heoi ehara tana toa i te toa takitahi, kua whāia e ia ngā tapuwae a ōna hoa pūmau i roto i ngā tau. I remember coaching her, she was playing intermediate touch and I was her coach, so to see her come through, she's an amazing player, she's going to be in this team for a long time and I just can't wait to see the world what she has to offer. Ko ngā tāone paku, ā, nei pēnei a Poroporo me Ruatoki he, he pai ki te whakakanohi, ā, i tō tā, i, i ō tāua whārua i runga i te, ā, te taumata o te, ā, whutupōro takiwhitu. Āpiti atu koia nei te tōnamana tuatahi a ngā mamaku ki whenua tāngaengae. My mindset this week was to just take each day moment by moment, not think too too ahead, not think oh like get too hyped up for the tournament and stuff, just take each training as it comes. Ka mutu he whakatā, he arohaehae i te rautaki tākaro te mahi nui ā-pō, tae noa ki te mura o te ahi. Te Okiwa, hei āhea ngā kapa katoa tae atu ai ki Kirikiriroa? Nō te pōhina tae katoa mai ai ngā kapa ki Kirikiriroa nei, me te aha kua tūtakitaki rātou i te hapori i ēnei rangi e rua kua pahure. Ā, heoi anō kua kīpohapoha katoa ngā mōtēra me ngā hōtēra, nō reira he tohu tērā, he wīkene nui kei te haere ake. Scotty. Tino tika tēnā kōrero e mihi ana ki a koe Te Okiwa i Kirikiriroa.